Azul, ass-agi c'est le 18 mai, c'est la journée mondiale du musée. Alors, ass-agi aql-i di lḥara-agi, neɣ axxam, mais axxam yesɛan akkagi afrag, qqaren-as yelḥa ra. Lḥara, puisque yelḥa ra, ra d iṭij, yelḥa yiṭij daxel-agi. Ma teṭṭalayem ayenni. Alors, wagi yesɛa azal d ameqqran deg witay-nneɣ neɣ deg tfaza-nneɣ, deg lkalandri-nneɣ. Xaṭer d wagi akk i s-yettaṭṭafen le repère. I ixeddmen leḥsabat. Surtout llant snat talliwin i nesɛa nekni, tuɣalin tafukt n tegrest, le 25 décembre, akked tuɣalin tafukt unebdu, d ass n lɛinṣla. Alors, tina n ccetwa n tegrest, presque ur tt-ttaṭṭafen ara, xaṭer en général yettili usigna, le mauvais temps. Mais ttaṭṭafen le repère-nsen i yellan yesɛan azal d ameqqran di lɛinṣla. Imir-nni i d-yettuɣal yiṭij, xaṭer neẓra talalit, alluy n yiṭij neɣ aɣelluy n yiṭij gar unebdu neɣ tegrest d ccetwa, mačči kifkif, anda i d-yettali neɣ anda i iɣelli. Alors s tili-agi, tuɣalin-agi n tafukt i ixeddmen leḥsab, u d ass yesɛan azal d ameqqran i d-nenna deg lɛinṣla i ttaṭṭafen leḥsab-nsen. Alors, parmi les repères i sɛan, d tili-agi deg leḥwari-agi, deg lḥara. Alors, en général, daɛni ixxamen-agi iqdimen sɛan tizewwiqin-agi. Alors, wigi daɛni mi ara yekcem akken yiṭij daɛni, c'est un repère. Alors, ttaṭṭafen akk leḥsabat. U même temps, ma deg la nature akkagini, sɛan yal taddart, tesɛa tiɣilt n lɛlima. Soit d aẓru, c'est un rocher, neɣ d tazemmurt akkagini, d imɣi i yellan d aneṣli. Alors, kɛad ass-agi, c'est la journée du musée, ad nekcem cwiṭ ar daxel deg uxxam-agi, c'est un musée-nni. Tawwurt deg usɣar. Aha ɣur-wen ssqef. Yenna-yas jeddi tbubb jida, jida tbubb tiqcicin. Ma wagi d lkanun, aɣerbaz amenzu n warrac. Tagi d la crèche n zik, ini-ak arrac zzin-d i temɣart, ad sen-teḥku tiqdimin. Tagi tawwurt-agi n zik. Zik tiggura.